अच्छा था बैलेंस। बच्चों പിന്നെ എനിക്ക് വട്ടല്ലേ നിന്റെ പെണ്ണിന് ചെലവ് ചെയ്ത കാശ് കൊടുക്കാൻ. കാശ് വേറെ, ഫ്രണ്ട്ഷിപ്പ് വേറെ. ഇതെന്തിനാ ജസ്റ്റ് വേസ്റ്റിംഗ് ഫോർ മൈ പ്രഷ്യസ് ടൈം ബാഡേ? ബി കൂൾ. എന്റെ ആദ്യത്തെ ശമ്പളം എനിക്ക് ഉറപ്പാ, ഇനി നമ്മുടെ കഷ്ടപ്പാടെല്ലാം മാറും. നിന്റെ ഫസ്റ്റ് ഡേ അല്ലായിരുന്നോ? എങ്ങനെ, ഇഷ്ടപ്പെട്ടോ? ആ കൊള്ളാം. അളിയ, ടിപ്പെല്ലാം വാങ്ങണ്ടേ? ആ വാടാ വാടാ വാടാ, കിട്ടിയ ടിപ്സ് എല്ലാം എടുത്തിട്ട് വന്നാടാ. ഇത് ശരിയായിരിക്കോടാ, അവൻ്റെ ഫസ്റ്റ് ദിവസമല്ലേ, അത്രേ കിട്ടിക്കാണു, വിട്ടേക്കല്ലേ. മക്കളെ, എല്ലാരും അത് കാശല്ലോ എടുത്ത. നന്മതനുള്ളിലെ തിന്മയും തിന്മതനുള്ളിലെ നന്മയും ആരുമറിയാതെ ആരാരും ഓർക്കാതെ സൗഹൃദം ജനിക്കുന്നു. ഫ്രണ്ട്സ് ആർ ബോൺ നോട്ട് മെയ്ഡ്. Na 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 na
Na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na